Seigneur mon Dieu, à présent que la nuit s'est étendue et que le silence commence à envelopper la terre, mon cœur s'apaise devant toi. L'agitation de la journée cède la place au repos, les bruits s'atténuent peu à peu, et en moi naît ce désir profond, te parler avant que le sommeil ne m'emporte. Je viens à toi, Père, non par devoir, mais par amour, non parce que j'ai besoin de suivre un rituel, mais parce que mon âme trouve un refuge en ta présence. En cet instant où le ciel s'assombrit et où les étoiles apparaissent comme des éclats de ta gloire, je veux te remercier. Merci, Seigneur, d'avoir été avec moi en ce jour qui touche à sa fin. Même dans les détails qui ont échappé à mon attention, je sais que ta sollicitude ne m'a jamais quitté. À chaque respiration que tu m'as accordée, à chaque pas que j'ai pu faire, à chaque décision prise, ton amour m'a accompagné. Merci pour le matin qui est venu comme une promesse, pour la lumière qui a inondé ma maison, pour la provision qui ne m'a pas manqué, pour les yeux qui ont pu contempler le monde à nouveau. Peut-être la journée n'a-t-elle pas été facile. Peut-être y a-t-il eu de la fatigue, des conflits, des retards, des paroles blessantes, des silences douloureux. Mais malgré tout, tu étais avec moi. Et c'est pourquoi, maintenant, alors que l'horloge ralentit et que les pensées se préparent au repos, je viens te dire merci de ne pas abandonner ma vie. Merci de me soutenir lorsque je faiblis. Merci d'être fidèle, même lorsque j'ai péché. Ta parole me rappelle que tes compassions sont sans fin et qu'elles se renouvellent chaque matin. Mais avant que ce nouveau matin n'arrive, je veux clore cette journée en te remettant tout ce que j'ai vécu. Tout, Seigneur, ce qui reste en suspens, ce qui n'a pas tourné comme je l'espérais, ce qui m'inquiète encore. Reçois mes joies et mes fardeaux, mes réussites et mes erreurs, mes certitudes et mes doutes. Car toi seul connais ce que je porte réellement au fond de moi. Toi seul comprends les pensées que je suis à peine capable d'ordonner. Toi seul vois au-delà des mots, au-delà des apparences, au-delà de ce que je cache. Seigneur, je te remercie aussi pour les petites choses, le verre d'eau fraîche, le pain sur ma table, le toit au-dessus de ma tête, le corps qui a tenu jusqu'ici, le silence qui m'entoure maintenant, la paix qui commence à toucher mon cœur tandis que je prie. Combien sont ceux qui n'auront pas un lieu sûr pour dormir? Combien termineront ce jour en larmes? Combien ne savent même pas s'ils se réveilleront demain? Et pourtant, Seigneur, me voici, en vie, conscient, avec le temps de te remercier, et je te rends grâce. Je sais que je n'ai pas été parfait aujourd'hui. Je sais que j'ai manqué d'opportunités d'aimer davantage, de parler avec plus de douceur, d'écouter avec plus de patience, de servir avec plus de dévouement. Pourtant, ton amour m'atteint maintenant et m'enveloppe d'une tendresse que je ne mérite pas, mais dont j'ai tant besoin. C'est pourquoi, en ce début de prière, en ce premier pas vers le repos, je m'incline devant toi avec révérence, non par crainte, mais parce que je te reconnais comme mon Père, mon protecteur, mon refuge en toutes circonstances. Et c'est ainsi, l'âme paisible et les yeux humides de gratitude, que je te dis, reste avec moi cette nuit, Seigneur. Demeure à mes côtés comme tu l'as toujours fait, mais maintenant de manière encore plus sensible. Permets-moi de ressentir ta présence dans cette chambre. Permets-moi de savoir que je ne suis jamais seul, pas un instant. Je sais que le monde continue de vivre dehors, avec ses informations urgentes, ses batailles et ses bruits. Mais ici et maintenant, en cet instant suspendu entre moi et toi, je trouve un refuge. Tu es ma tour forte, mon abri sûr. Comme il est écrit dans le psaume, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. C'est là que je veux reposer, à l'ombre de ton amour. Avant de te demander quoi que ce soit, avant de clamer pour la protection, la guérison ou la direction, je désire seulement reconnaître ta bonté. Tu es bon, même quand je ne comprends pas tes voies, même quand les jours sont durs, même quand les réponses tardent. Tu es bon, et savoir ceci m'apporte la paix. Savoir que je ne suis pas soumis au hasard, que ma vie n'est pas une série d'événements fortuits, mais qu'un dessein veillant sur moi me guide, cela me console. Père, je te remercie pour ce jour, avec ses faiblesses et ses ombres,
il a été un don. Et maintenant qu'il s'achève, je te le rends, comme on referme une lettre avec affection, comme on ferme les yeux en toute confiance. Reste avec moi cette nuit, pendant que je te cherche dans chaque pensée, pendant que je t'exalte en silence, pendant que je remets mon âme fatiguée dans la certitude que ton amour suffit. Au nom de Jésus, mon Sauveur, ma paix, le repos de mon être, je te remercie, Seigneur, pour ce jour vécu et pour cette nuit qui arrive. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce moment où le monde ralentit et où l'obscurité de la nuit enveloppe de silence ce qui est resté inexprimé, je viens vers toi, non avec des masques, non avec des justifications, mais avec la vérité nue de mon âme. Il y a en moi des choses qui ne peuvent plus rester tuées dans le silence, des zones de mon cœur qui souffrent encore, des blessures qui saignent en silence, des chutes dont je ne me suis pas relevé. Je viens confesser, Père, pas seulement pour apaiser ma conscience, mais parce que je te connais comme un Dieu qui n'écarte pas ceux qui se repentent sincèrement. Ta parole, au psaume 51, verset 17, dit « Un cœur contrit et humilié, ô Dieu, tu ne le mépriseras pas. » Ainsi je me tiens devant toi, brisé, les genoux de l'âme pliés, la tête inclinée devant ta sainteté. Car quoique j'efforce de paraître fort, je sais combien je suis encore faillible. Je sais combien je trébuche sur moi-même, combien de fois je m'éloigne de toi, alors que je désire ardemment ta présence. Aujourd'hui, Seigneur, il y a eu des moments où mes propres pensées m'ont fait honte, des paroles prononcées à l'emporte-pièce, des plaintes lâchées sans prière, des soupirs d'impatience, alors que j'aurais dû choisir le silence et la douceur. Il y a eu des instants où ma réaction a étouffé ton esprit, des instants où, sachant pourtant ce qui était juste, j'ai choisi ce qui était commode, et cela me fait mal. Non pas par orgueil blessé, mais parce que je t'aime. Et quand on aime quelqu'un, on ne veut pas briser son cœur. Père, je me repens, non superficiellement, pas avec des mots apprêtés, mais avec des larmes invisibles qui jaillissent de mon intime. Je me repens d'avoir jugé les autres alors que j'aurais dû tendre la main. Je me repens d'avoir retardé des conversations essentielles par peur de l'affrontement. Je me repens d'avoir ignoré les signes et résisté aux doux mouvements de ton esprit. Comme il est facile, Seigneur, de glisser dans des routines qui nous éloignent de toi. Travailler, payer les factures, résoudre des problèmes, accomplir des engagements et, à la fin du jour, se sentir vidé de l'intérieur. Combien de fois ai-je regardé l'horloge en pensant « Aujourd'hui, je n'ai pas réussi à prier ». Non pas parce que je manquais de temps, mais parce que mon cœur était ailleurs. Et c'est pourquoi, Père, dans cet instant de silence profond, je te laisse sonder mon être. Recherche en moi, comme le dit le psalmiste, et vois s'il y a un chemin de mal en moi. Car ce que je désire le plus cette nuit n'est pas le réconfort, mais la réconciliation. La réconciliation avec toi, avec moi-même et avec ceux que, par orgueil ou négligence, j'ai blessés ou dont je me suis éloigné. Aujourd'hui, en conversant avec un ami, j'ai été brusque sans m'en apercevoir. Au téléphone avec ma mère, j'ai manqué de patience. Dans la circulation, j'ai laissé l'irritation prendre le volant. À la lecture d'une nouvelle attristante, mon indifférence m'a choqué. Et c'est dans ces petites choses, apparemment insignifiantes, que je mesure combien j'ai encore besoin d'être transformé par toi. À quoi sert-il de terminer la journée avec toutes les tâches accomplies si mon cœur porte encore rancune, culpabilité et omission? À quoi bon faire tout parfaitement, en apparence, si intérieurement j'ignore ta voix tant de fois? Seigneur, purifie-moi. Non seulement de ce que les autres peuvent voir, mais de ce que toi seul connais. Purifie l'orgueil qui se dissimule sous de bonnes intentions. Purifie l'autosuffisance qui se pare d'un masque de maturité. Purifie le ressentiment que je prétends avoir surmonté. Purifie les pensées que j'entretiens en secret. Purifie les recoins sombres de mon esprit où la culpabilité s'est installée. Je ne veux pas seulement donner l'apparence d'un serviteur fidèle. Je veux t'aimer de tout mon être, t'honorer en chaque parcelle de moi.
Et cela n'est possible que dans l'abandon total. C'est pourquoi je confesse, je suis dépendant de toi, entièrement. Sans ta grâce, je ne suis pas fort. Sans ta présence, je ne suis pas juste. Sans ton pardon, je ne suis pas libre. Le monde m'a appris à cacher mes faiblesses, à afficher des résultats, à paraître bien même quand je sombre. Mais devant toi, je peux être vrai. Et c'est là, dans cette vérité nue, que commence le miracle de la restauration. Ta parole me rappelle dans la première épître de Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner nos péchés et nous purifier de toute iniquité. » Je crois en cette promesse, non parce que je la mérite, mais parce que je fais confiance à la fidélité de ton amour. Père, je sais que le pardon n'efface pas les conséquences, mais qu'il ouvre les portes de la guérison. Et c'est ce que je te demande aujourd'hui, la guérison. Guéris les traumatismes anciens qui me poussent à réagir avec dureté. Guéris les erreurs qui m'ont empêché d'avancer. Guéris les paroles entendues dans l'enfance qui résonnent encore lorsque je doute de ma valeur. Guéris la façon dont je me perçois quand je ne vois pas la dignité que tu m'as donnée. Peut-être que d'autres écoutent cette prière en portant des culpabilités similaires. Culpabilité d'un père absent, d'une mère à bout de patience, d'un enfant qui n'a pas appelé, de quelqu'un qui ne se pardonne pas un geste d'il y a des années. Combien s'endormiront avec l'âme lourde, l'oreiller humide de larmes de repentir, sans savoir comment recommencer? Et c'est pourquoi je te prie, apprends-nous à repartir de zéro, à reconnaître que le pardon n'est pas une récompense pour les parfaits, mais une porte pour les cœurs brisés. Apprends-nous à écrire une nouvelle histoire à partir de ta miséricorde. Car ce n'est qu'en admettant que nous avons besoin d'aide que nous devenons vraiment libres. Seigneur, je te livre tout ce qui m'éloigne de toi, les ressentiments accumulés, les confessions ajournées, les promesses non tenues. Je te remets tout, et je crois que tu sais quoi en faire. Transforme en grâce ce qui était culpabilité. Transforme en témoignage ce qui était chute. Transforme en pont ce qui creusait l'écart. Et s'il reste en moi quelque résistance, abats-la par ta tendresse. Car ce que je désire par-dessus tout, ce n'est pas avoir raison, c'est avoir la paix. Cette paix qui vient lorsqu'on sait qu'on est pardonné. Cette paix qui permet de dormir sans crainte, l'âme purifiée, l'esprit apaisé, la conscience tranquille devant ton regard. Père, pardonne-nous et renouvelle-nous cette nuit. Au nom de Jésus, celui qui a porté notre culpabilité et nous a donné la vie nouvelle. Amen. Seigneur, maintenant que mon âme a été purifiée par la gratitude et que tous mes péchés ont été plongés dans la mer de ton pardon, je viens à toi de nouveau avec un cœur plus léger, mais toujours sensible, te suppliant. Reste avec moi cette nuit. Reste dans la maison où j'habite, entre ces murs qui ont été témoins de mes silences et de mes sourires. Reste dans cette chambre où tant de fois j'ai pleuré en secret, mais aussi où, à de nombreuses reprises, j'ai senti ta présence m'envelopper comme une étreinte. Reste avec moi, Seigneur, non pas seulement comme un visiteur, mais comme celui qui habite. Car lorsque la nuit arrive, les choses que le jour avait cachées se révèlent devant moi. Des pensées assoupies s'éveillent. Des inquiétudes subtiles deviennent bruyantes, et les peurs qui semblaient insignifiantes le jour prennent d'énormes proportions dans l'ombre. C'est pourquoi, mon Dieu, je te demande ta protection. Non pas parce que je crains l'obscurité, mais parce que je connais mes propres fragilités. Je sais que je ne peux pas me protéger moi-même. Je ne peux pas contrôler ce qui se passe pendant mon sommeil. Je connais les limites de ma force et de ma vigilance. Mais toi, Seigneur, tu ne dors jamais. Veille sur moi cette nuit, comme un berger veille sur ses brebis, comme un père qui reste éveillé par amour pour ses enfants. Place des anges autour de moi, sentinelles invisibles. Que cette chambre soit entourée de ta paix. Que ta main repose sur le plafond au-dessus de moi. Qu'aucune flèche de l'ennemi ne trouve de passage là où ta présence habite. Prends soin de mon cœur, Seigneur. Il s'agite parfois sans raison apparente. Il suffit d'une pensée, d'un souvenir, d'une anticipation,
pour que je me retrouve prisonnier de peurs qui n'ont pas encore eu lieu. Pourtant, ta parole m'invite à déposer sur toi toutes mes angoisses, car tu prends soin de moi. Et maintenant, je te confie une à une ces petites angoisses, ces craintes silencieuses, ces attentes qui me volent le sommeil. Je les place devant toi comme des lettres sans expéditeur, confiant que tu sauras quoi en faire. Protège aussi, Seigneur, ceux qui vivent sous mon toit, chaque visage qui a franchi mon seuil aujourd'hui, qu'il s'agisse de mon épouse ou de mon époux, d'un enfant, d'un parent, ou même de quelqu'un qui n'a partagé avec moi que le silence. Protège-les. Visite chaque chambre, touche chaque oreiller, déverse ta paix sur chaque âme qui repose ici. Si l'un des miens souffre, qu'il s'agisse d'une douleur physique ou émotionnelle, accorde-lui le soulagement. S'il est agité, accorde-lui le calme. S'il verse des larmes dans l'obscurité, sois son réconfort. Que cette nuit soit un baume pour nous tous. Que le sommeil vienne comme un cadeau enveloppé dans ta grâce. Que les rêves soient purs et sereins, loin des inquiétudes du monde. Seigneur, combien de nuits me suis-je couché épuisé, sans trouver le repos. Le corps se reposait, mais l'esprit restait actif, tourbillonnant entre les tâches, les souvenirs de mots dits ou de paroles que j'aurais dû dire. Cette agitation intérieure, Père, c'est elle qui m'épuise le plus. C'est pourquoi je te demande de souffler un vent doux sur mon être. Apaise mon esprit, fais taire les voix qui ne viennent pas de toi. Désactive les alertes qui me maintiennent en état de veille. Et apprends-moi à faire confiance si pleinement que même dormir devienne un acte de foi. Apprends-moi aussi à reconnaître que le contrôle n'a jamais été mien. Combien de fois ai-je cherché à résoudre des problèmes en pleine nuit, rejouant des conversations, anticipant des situations, cherchant des solutions dans l'obscurité, alors que ce dont j'avais réellement besoin, c'était simplement de me reposer et de te faire confiance. Aide-moi à comprendre que, pendant que je dors, tu continues d'agir. Tu continues de déplacer les pièces en coulisses, travail que mes yeux ne voient pas. Protège, Père, non seulement mon domicile physique, mais aussi mon foyer intérieur. Protège mes liens, mes affections, les ponts que j'ai bâtis avec ceux que j'aime. Qu'aucune brèche ne soit ouverte par la fatigue, la fierté ou la froideur. Que mon cœur soit préservé de tout ce qui détruit la paix. Apprends-moi à protéger les autres par des paroles douces, par des gestes de compassion, par des prières sincères faites dans le silence. Seigneur, protège aussi ma famille éloignée, ceux que je n'ai pas vus depuis des jours, peut-être des mois, mais qui font partie de moi de manière profonde. Qu'ils soient dans une autre ville, un autre pays, ou simplement proches par la distance émotionnelle. Je te demande de les couvrir de ta protection. Va là où je ne peux pas aller. Fais ce que mes mains ne peuvent accomplir. Prends soin d'eux pour moi, avec ta tendresse, ton zèle et ta perfection. Et si parmi eux se trouve quelqu'un qui lutte contre des pensées destructrices, contre des douleurs invisibles, contre un diagnostic difficile ou des souvenirs traumatiques, interviens, Seigneur. Que ta présence se manifeste comme une lumière dans les ténèbres, comme un rafraîchissement au milieu de la détresse, comme une espérance là où règne le découragement. Je prie également pour ceux qui n'ont pas de toit, ceux qui dorment sous les ponts, dans des abris ou sur des trottoirs glacés. Ne les laisse pas sans réconfort. Ne permets pas que cette nuit soit une nuit de plus de souffrance. Si tu le veux, utilise-moi dans les jours à venir pour tendre la main et offrir des réponses. Mais pour l'heure, que ta présence soit leur refuge. Quant à mes rêves, Seigneur, tu sais combien ils reflètent ce que je porte en moi. Je te confie mon imagination pendant le sommeil. Éloigne de moi les cauchemars, les images qui ne viennent pas de ta vérité, les sentiments qui ne puisent pas leur source en toi. Que mes rêves soient légers, qu'ils apportent la paix, afin que je me réveille dans le repos. Si tu le veux, parle-moi même dans le sommeil. Beaucoup ont entendu ta voix en vision nocturne, et je sais que tu parles encore à ceux qui écoutent. Mais, par-dessus tout, Seigneur, que mon repos soit complet, physique, émotionnel
et spirituelle. Que cette nuit soit véritablement réparatrice. Comme il est écrit dans le psaume 4, 2.8, « En paix je me couche, et aussitôt je m'endors, car tu, Seigneur, seul me fais reposer en sécurité. » J'affirme cette vérité avec foi. Le repos assuré, non pas parce que les circonstances ont changé, mais parce que tu es avec moi. Et quand tu es avec moi, Seigneur, aucune ombre ne m'effraie, aucun silence ne m'opprime, aucune obscurité ne prévaut. C'est pourquoi, en cette nuit, je choisis de me reposer dans tes promesses, dans les prières que tu as entendues, dans les combats que tu mènes déjà pour moi. Entoure ma demeure de tes anges. Étends ton bras sur chaque porte, chaque fenêtre, chaque recoin de cet endroit. Qu'aucun mal ne s'en approche, qu'aucune détresse ne franchisse ce seuil. Et si au cours de la nuit, je me réveille dans le noir, le cœur battant ou assailli de pensées intrusives, rappelle-moi, Seigneur, que je ne suis pas seul, que, même au plus profond de la nuit, tu es là. Car le Seigneur des jours est le même Seigneur des nuits, et rien, pas même le sommeil, ne peut me séparer de ton amour. Au nom de Jésus, le Prince de la paix, le berger qui veille sur son troupeau, le Dieu qui me garde pendant mon sommeil, je prie. Amen. Seigneur, mon Dieu, la nuit avance toujours, et je demeure ici, avec toi. Il n'est pas d'autre lieu où je souhaite être en cet instant. Car dans le silence de cette heure, quand le monde ralentit et que les bruits se taisent, c'est ta voix que j'aspire à entendre. Et je te confesse, Père, tous les jours ne sont pas simples. Il y a des combats que je ne confie à personne, des fardeaux que je porte en silence, des luttes intimes invisibles aux réseaux sociaux et qu'aucun sourire contraint ne résout. Il y a des douleurs dissimulées même aux plus proches, mais jamais à toi. Tu connais, Seigneur, les afflictions que je traverse. Tu sais les épreuves qui se sont dressées devant moi, certaines attendues, d'autres soudaines. Il y a des situations qui m'ont laissé sans voix, des instants où la foi m'a semblé fragile, tel un fil sur le point de se rompre. Pourtant, même en trébuchant entre larmes et interrogations, je persévère dans la confiance. Car croire, Seigneur, n'est pas éprouver la résolution de tout. C'est te faire confiance lorsque la réponse tarde à venir. C'est avancer malgré un cœur épuisé. C'est se lever du lit quand l'âme voudrait rester couchée. Croire, c'est lever les yeux vers l'obscurité et se rappeler « Tu es toujours là ». Croire, c'est formuler en prière ce que mes yeux n'ont pas encore vu. Comme l'a dit l'apôtre Paul, nous marchons par la foi et non par la vue. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 5, verset 7. C'est pourquoi, en cette nuit, même avec des blessures encore ouvertes, je proclame, j'ai confiance en toi. Car tu es le Dieu qui traverse le feu à nos côtés, qui pénètre dans la vallée sans jamais nous abandonner, qui demeure présent quand tout semble s'effondrer. Tu as été avec Daniel dans la fosse, avec Joseph dans la prison, avec Élie dans le désert, avec Paul lors du naufrage, et tu es avec moi, dans ces nuits où j'ai cru ne plus pouvoir tenir. Tu ne m'as pas promis une vie sans affliction. En vérité, ton Fils a averti, dans le monde vous aurez des tribulations, mais il a aussi dit, confiance, moi j'ai vaincu le monde. Évangile selon Jean, chapitre 16, verset 33. C'est sur cette victoire que je m'appuie, non pas la mienne, mais la tienne. Car si tout dépendait de ma force, je me serais déjà effondré. Mais ton esprit me soutient. C'est lui qui renouvelle la force de celui qui s'affaiblit. C'est lui qui insuffle l'espérance quand tout semble arriver à son terme. Seigneur, parfois je me demande où mène ce chemin. Je regarde devant moi et n'aperçois aucune lumière. Je tourne la tête et ne vois que lassitude. Mais lorsque je lève les yeux vers toi, tout se transforme. Car tu es ma lumière sur la route. Tu es la lampe qui éclaire mes pas. Tu es le rocher inébranlable. Et même dans les larmes, même dans la douleur, je choisis de croire que tu écris une belle histoire. Même si je vis à présent un chapitre difficile, ta promesse demeure.
Ta parole reste inébranlable, et je sais qu'à la fin, toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Si aujourd'hui la réponse fut non, ou pas encore, ou même le silence, que mon cœur ne sombre pas dans le désespoir. Apprends-moi, Seigneur, à reposer aussi dans ton nom, car tu vois ce que je ne vois pas. Tu connais l'avenir, et ton plan dépasse toujours mes désirs. Je me souviens de tant de fois où j'ai pleuré pour ce qui ne compte plus aujourd'hui. De ces prières urgentes qui, avec le temps, se sont révélées superflues. Et cela m'enseigne la confiance. Comprendre que ton temps est parfait, que tu n'es pas en retard. Tu me préparais. Alors, même au cœur des afflictions, je te loue. Même l'âme accablée, je te magnifie. Même sans comprendre, je t'abandonne le contrôle. Car je sais que je verrai ta bonté. Comme le psalmiste l'a chanté, je crois que je verrai la bonté de l'Éternel dans le pays des vivants. Psaume 27, verset 13. Cette espérance me maintient debout. Cette espérance berce mon sommeil cette nuit. Seigneur, je te présente tous ceux qui prient avec moi et mènent leur propre combat. Peut-être est-ce une maladie, peut-être une dette qui ôte le sommeil, peut-être un enfant éloigné, un mariage en crise, une porte d'emploi qui ne s'ouvre pas, une âme lasse d'attendre. Tu connais chaque histoire, tu sais chaque détail. C'est pourquoi je te demande, visite ces vies de ta présence. Répare ce qui est brisé. Ressuscite ce qui semble mort. Souffle une nouvelle vigueur là où il n'y a que l'épuisement. Ravive la foi, Seigneur, car sans foi il est impossible de te plaire, mais avec la foi tout devient possible. Et quand l'aurore se lèvera, et je sais qu'elle viendra par ta grâce, que le nouveau jour apporte un souffle d'espérance, que je m'éveille, le cœur vivant, que je me lève le regard tourné vers le ciel, que chacun de mes pas soit guidé par ton esprit, que les mauvaises nouvelles ne m'ébranlent pas, puisque mon ancre est en ton amour. Et si l'ennemi tente de raviver mes douleurs d'hier, que j'ai le courage de lui rappeler mon avenir en toi. Un avenir de paix, d'accomplissement des promesses, d'une gloire incomparable aux souffrances présentes. Car, comme il est écrit, dans toutes ces choses nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Épître aux Romains, chapitre 8, verset 37. Non pas de simples vainqueurs, mais plus que vainqueurs. Non pas parce que nous le méritons, mais parce que nous avons été aimés. Et cet amour, Seigneur, me soutient. Cet amour chasse la peur. Cet amour me couvre dans les nuits les plus sombres. Que jamais il ne me manque la foi. Que jamais il ne me manque l'espérance. Que même dans les déserts, je me souvienne que tu es la source intarissable. Que même dans les nuits froides, tu sois le feu qui réchauffe. Que même dans les tempêtes, tu sois le port sûr. Et tandis que le sommeil approche avec sa paix sacrée, je te remets deux mains. Je n'ai plus besoin de connaître tous les détails, ni de voir la carte entière. Je n'ai qu'à savoir que tu seras là. Tu seras présent dans mes décisions difficiles. Tu seras là dans les conversations éprouvantes, dans les couloirs de l'hôpital, dans la salle de classe, au bureau, dans la cuisine, dans le bus, dans l'attente. Tu seras là. Et cela suffit. C'est pourquoi, Seigneur, accorde-moi cette nuit un repos plein de foi. Non pas la foi en ce que je peux accomplir, mais la foi en ce que tu as déjà accompli. Non pas la foi dans les circonstances, mais dans ton caractère. Non pas la foi en mes projets, mais en ton dessein. Et lorsque j'ouvrirai les yeux au matin, puissé, je te trouvai déjà là, m'attendant. Prêt pour un nouveau jour à mes côtés. Prêt à me rappeler que rien n'est impossible pour ceux qui croient. Au nom de Jésus, auteur et paracheveur de ma foi, celui qui a vaincu pour moi et qui promet d'être avec moi jusqu'à la fin. Amen. Seigneur mon Dieu, alors que je parviens à la fin de cette prière nocturne, mon esprit se courbe devant toi avec révérence. Mon cœur s'écoule dans l'humilité et mes lèvres te proclament avec gratitude. Après tout ce dont nous avons parlé, après tout ce que je t'ai confié, après tout ce que je t'ai avoué, il reste en moi quelque chose qu'on ne peut oublier.
le dessein. La raison véritable derrière chacun de mes souffles, chacun des jours que tu me permets de vivre. J'ai été créé pour ta gloire. J'ai été racheté pour ta louange. J'ai été appelé à porter une mission qui dépasse ma routine. Je suis à toi, et cela change tout. Et c'est pourquoi cette nuit, avant que le sommeil ne m'emporte, je veux consacrer entièrement cette journée à toi. Tout ce que j'ai fait, tout ce que j'ai vécu, tout ce que j'ai affronté, rien de tout cela n'a échappé à ton regard. Et même ce que nul n'a vu, tu l'as vu. Même ce que je n'ai partagé avec personne, tu le connais. Seigneur, je consacre les rencontres et les séparations de ce jour, les réussites et les chutes, les paroles qui ont édifié et celles qui ont blessé, les mains que j'ai tendues et celles que, par faiblesse ou distraction, je n'ai pas tendues. Je consacre la conversation que j'ai eue avec cet ami ce matin, où j'ai su écouter sans juger. Je consacre aussi le moment où je me suis irrité dans la circulation et où j'ai reconnu, au fond, combien j'ai encore besoin de grandir. Je consacre la fatigue ressentie en milieu d'après-midi, lorsque j'ai pensé tout abandonner, mais ton esprit m'a rappelé. Je suis toujours avec toi. Je consacre, ô Père, chaque graine que j'ai semée aujourd'hui, même les plus petites, même les invisibles, car je sais qu'aucune d'entre elles n'a été vaine. Et je sais que tu excelles à faire germer ce qui semblait perdu dans la terre. Je consacre aussi, avec crainte et espérance, tout ce qui doit encore être transformé en moi. Parce que, malgré mon amour pour toi, Seigneur, je reste encore un chantier inachevé. Je réagis encore là où je devrais me taire. Je me ferme encore là où je devrais pardonner. J'oscille encore entre la foi et la peur, même sachant que tu es digne de confiance. Mais c'est à ce point que je me rends de nouveau. Et je te demande, de tout mon être, ne me laisse pas tel quel. Ne permets pas que je m'endorme ce soir sans qu'au moins un petit fragment de mon cœur se soit davantage rendu. Qu'il s'agisse seulement d'un millimètre de croissance, qu'il advienne, car je ne veux pas seulement vieillir avec le temps, je veux mûrir dans l'esprit. Seigneur, transforme en moi tout ce qui doit l'être. Change l'agitation en patience, l'anxiété en confiance, la colère rentrée en compassion, l'indifférence en empathie, la rigidité en miséricorde. Façonne-moi, Père, comme l'argile entre les mains du potier, même si, pour cela, tu dois briser d'anciennes structures. Même si cela fait mal un instant, que le résultat final soit un cœur à ton image, car la plus grande victoire que je puisse remporter n'est pas celle sur les autres, mais sur moi-même, sur mes réactions impulsives, sur mes habitudes nocives, sur mes fuites et mes excuses. Oui, Seigneur, ce que je te demande maintenant, c'est une réforme intérieure, une restauration authentique, non pas seulement une apparence, pas seulement une façade pour ceux qui me regardent, mais une transformation de l'essence, là où toi seul peux atteindre. Et si le jour de demain se lève, comme je crois qu'il se lèvera, que je m'éveille avec la soif de vivre pour ta gloire, avec le désir renouvelé d'être une bénédiction, d'apporter la légèreté, de porter la paix. Que ma vie, Seigneur, reflète ton amour. Je n'ai pas besoin d'être parfait, mais je veux être sincère. Je ne cherche pas les applaudissements. Je veux être utile. Je ne désire pas être admiré, mais qu'on se souvienne de moi comme de quelqu'un qui a vécu par amour pour toi. Et si jamais je me perds de nouveau, que le souvenir de cet instant me ramène. Car je sais qu'aucune chute ne peut empêcher ta restauration. Aucune erreur ne peut t'éloigner pour toujours. Ta grâce est plus grande que mes manquements. Seigneur, aide-moi à vivre les yeux tournés vers toi, mais les pieds solidement ancrés sur la terre, avec un cœur rendu, mais des mains actives, une âme sensible, mais un esprit ferme, une foi mûre, sans perdre la simplicité d'un enfant. Et enfin, Père, je te remercie de tout ce que je suis. Merci de ne jamais abandonner. Merci de m'aimer d'un amour qui ne calcule pas, qui n'impose rien, qui ne renonce jamais. Merci de m'avoir soutenu aujourd'hui. Même aux instants où je croyais être seul, tu étais là. Même quand mes prières n'étaient que des soupirs, tu as compris chaque mot non formulé.
Même quand je me suis senti trop petit, tu m'as rappelé que je suis ton enfant. Seigneur, je ferme les yeux de ce jour en sachant que je suis veillé par un Père aimant. Comme celui qui s'endort en paix, confiant d'être gardé par une main tendre. Je respire profondément et dis, avec foi, tout est entre tes mains. Avec cette certitude, je me repose. Non parce que tout est résolu, mais parce que tu es mon repos. Je t'aime, Père. Je t'offre tout, une fois de plus. Je te cherche, non pour fuir le monde, mais pour être transformé en lui. Garde-moi cette nuit, façonne-moi pendant mon sommeil. Éveille-moi demain pour un pas de plus à tes côtés. Au nom de Jésus, mon Sauveur, ma paix, mon espérance éternelle, je prie et je confie. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit silencieuse, où tout semble ralentir, et où l'âme trouve l'espace de respirer plus profondément, je reviens vers toi une fois de plus, non pour te demander pour moi-même, mais pour intercéder pour les autres. Car il y a des moments, Père, où prier pour soi ne suffit plus. Il y a des douleurs qui dépassent les miennes. Il y a des cœurs brisés qui ne savent même pas comment t'appeler. Il y a des vies autour de moi qui crient silencieusement à l'aide, et en cette nuit, je les dépose devant ton trône. Seigneur, tu qui vois les ruelles sombres, les hôpitaux froids, les prisons invisibles de l'âme, accueille maintenant chacun de tes enfants souffrants. Visite, Père, les nécessiteux, ceux qui ne savent pas comment nourrir leurs enfants demain, ceux qui ont perdu leur emploi et ont perdu aussi l'espérance, ceux qui comptent les pièces à la fin du mois et qui, même en silence, lèvent les yeux vers le ciel en disant « Seigneur, t'es-tu oublié de moi ?» Non, Père, je sais que tu n'oublies personne. Ta parole me rappelle que tu veilles sur les humbles et entends le cri des pauvres, comme il est écrit dans le psaume 34, verset 6. C'est pourquoi je prie pour chaque mère célibataire qui s'endort sans savoir comment subvenir aux besoins du lendemain. Pour chaque père honteux de ne plus pouvoir pourvoir aux siens. Pour chaque personne âgée solitaire. Pour chaque jeune égaré. Pour chaque âme épuisée par la lutte quotidienne. Seigneur, porte secours à ceux qui en ont besoin. Envoie la provision là où règne la pénurie. Utilise des cœurs généreux comme instruments de miracle. Ouvre des portes là où ne subsistent que des murs. Dissipe le désespoir par un souffle de ta bonté. Et, Seigneur, j'implore aussi pour les malades, ceux qui cette nuit ne parviennent pas à dormir à cause de la douleur, ceux qui se trouvent en TUTI, dans les services d'urgence, dans les couloirs d'hôpital, ceux qui attendent un diagnostic, qui guettent les résultats et affrontent des traitements éprouvants. Tu es le Dieu qui guérit. Tu es toujours l'Éternel qui guérit. Tu redonnes vie aux os, aux tissus, aux organes, aux systèmes. Tu insuffles la vie là où règne la fragilité. Et c'est pourquoi, au nom de Jésus, je réclame la guérison. Guéris le corps, mais guéris aussi l'âme. Guéris la peur qu'apporte la maladie. Guéris l'angoisse qu'engendre l'incertitude. Guéris, Seigneur, par ta puissance, mais aussi par ta paix. Même si le miracle physique ne se manifeste pas immédiatement, que ta présence vienne comme un soulagement, comme une fraîcheur qui apaise l'esprit et fortifie l'âme. Et s'il y a, Seigneur, des souffrances invisibles, la dépression, l'anxiété, les traumatismes émotionnels, va à la rencontre de ces blessures intimes. Tu sais où les médicaments n'agissent pas. Tu connais les brèches de l'âme. Tu comprends les larmes qui coulent sur l'oreiller chaque nuit, sans que personne ne les voie. Père, il y a aussi ceux qui sont en deuil, ceux qui, cette nuit, ressentent l'absence d'un être cher. Ceux qui conservent des objets qu'ils n'osent plus toucher, des photos qu'ils n'osent plus regarder, des souvenirs qui font mal comme des plaies ouvertes. Tu es le Dieu qui essuie les larmes. Tu es le consolateur des affligés. Tu es l'étreinte dans les bras vides. Visite aujourd'hui les cœurs endeuillés. Rappelle-leur que la mort n'a pas le dernier mot, qu'en toi subsiste la promesse de la rencontre, que, même dans la douleur, la vie retrouve un sens lorsqu'elle est vécue en ta présence. Révèle ta tendresse, Seigneur, dans la brise légère, dans la musique qui s'élève,
dans la prière qui descend comme un berceau. Transforme le deuil en chemin de foi. Transforme l'absence en présence spirituelle. Et Seigneur, je ne peux clore cette intercession sans porter dans la prière les égarés, ceux qui ne te connaissent pas encore, ceux qui se sont éloignés, ceux qui ont été blessés au sein des églises, ceux qui pensent ne pas mériter ton amour, ceux qui croient qu'il est trop tard. Père, va à eux comme tu es allé vers le Fils prodigue sur le chemin du retour, comme tu es allé vers Pierre après son reniement, comme tu es venu vers moi tant de fois. Sauve ceux qui se sont écartés. Détruis les raisonnements des cœurs endurcis. Brise les murailles du scepticisme. Fais naître la soif en des âmes qui ne sentent plus rien. Sauve les maris qui raillaient la foi de leurs épouses. Sauve les enfants élevés dans ta parole, mais vivant aujourd'hui loin d'elle. Sauve ce voisin solitaire qui n'a jamais reçu d'invitation à prier. Sauve ce chauffeur de taxi qui porte le poids du monde dans son regard. Cette vendeuse épuisée par la routine. Cet artiste qui sourit dehors mais crie à l'intérieur. Ranime ton Église, Seigneur. Éveille les cœurs tièdes. Ramène les dispersés. Lève des intercesseurs en cette génération. Établis des maisons de prière. Fais de ton épouse une lumière vivante dans l'obscurité de ce temps, car le monde a besoin de voir ton amour incarné en nous. Et si, sur ma rue, il existe des foyers en guerre, entre en eux, Seigneur. S'il y a des voisins endormis sous le joug des conflits, des cris, des portes qui claquent, verse ton baume. Touche les maris et les épouses. Fais taire la haine par ta paix. Apporte la réconciliation. Apporte la repentance. Apporte une nouvelle chance. S'il y a des enfants qui s'endorment dans la peur parce que leur environnement est instable, protège-les. Place des anges à leur chevet. Souffle l'espérance dans leur jeune cœur, garde leurs rêves, leurs pensées, leurs émotions. Et Seigneur, j'intercède aussi pour les dirigeants spirituels, les pasteurs, missionnaires, enseignants de ta parole, ceux qui consacrent leur vie au service, mais qui souvent sont fatigués, blessés, solitaires. Renouvelle-les, étreins-les, soutiens-les, que leur lampe ne manque pas d'huile. Je prie pour les autorités aussi, même si nous ne sommes pas d'accord. Tu nous apprends à prier pour ceux qui gouvernent. Visite les assemblées, les bureaux, les conseils. Suscite des leaders justes. Écarte les corrompus. Implante tes principes. Et enfin, Seigneur, j'implore pour ceux qui, cette nuit, sont au bord du gouffre, pensent à abandonner, jouent avec la mort, croient que plus personne ne se soucie d'eux. Père, atteins-les maintenant. Que cette prière touche leur cœur. Qu'ils ressentent inexplicablement ta présence pénétrer l'atmosphère. Qu'une larme jaillisse, non pas de douleur, mais de soulagement. Qu'ils sachent qu'il est encore temps, qu'il existe encore la guérison, qu'il y a toujours un dessein, que tu as encore quelque chose de merveilleux en réserve. Au nom de Jésus, celui qui intercède pour nous auprès du Père, le bon berger qui ne perd aucune brebis, je prie avec foi et compassion. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit a mûri et que le silence enveloppe chaque recoin de la maison, mon cœur, jadis anxieux et fatigué, s'incline désormais en adoration. En cet instant où tout ralentit et où l'âme trouve sa place dans le calme, j'élève ma voix, non pour demander, mais pour louer. Oui, Père, je veux te louer pour les œuvres que tu as accomplies aujourd'hui, pour celles qui étaient visibles et pour celles qui sont restées secrètes, pour celles qui m'ont ému aux larmes et pour celles qui ont agi dans le silence, sans que je m'en aperçoive, mais qui ont pourtant changé le cours de mon histoire. Je te loue, Seigneur, car le simple fait d'être ici, vivant, conscient, croyant et ayant le temps de t'adorer, est déjà un miracle silencieux, mais un miracle tout de même. Combien de personnes se sont endormies hier sans se réveiller aujourd'hui? Combien n'ont commencé la journée avec l'espérance et l'ont fini dans le désespoir? Combien sont passés près de moi, le regard perdu, les épaules voûtées, et je n'ai même pas perçu le fardeau qu'elles portaient. Mais toi, Seigneur, tu étais là, tu as vu, tu as touché.
Tu es intervenu. C'est pourquoi cette nuit, avant que le sommeil ne m'emporte, je fais une pause pour te louer. Une pause pour reconnaître que tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, aussi ordinaire que cela ait pu paraître, a été rempli de ta présence. Je te loue, mon Dieu, pour le miracle du petit déjeuner, aussi simple qu'il fut, pain, café, silence. Là, entre les gorgées et les respirations, ta provision s'est manifestée. Ton amour est devenu quotidien. Ta protection m'a accompagné sans faire de bruit. Je te loue pour l'eau pure que j'ai bue, pour l'air que j'ai respiré, pour la force que tu m'as donnée, pour accomplir les tâches de la journée. Quand mon corps s'est épuisé, tu m'as fortifié. Quand mon esprit s'est dispersé, tu m'as ramené. Je te loue, Seigneur, pour le message inattendu que j'ai reçu, pour la rencontre avec quelqu'un que je n'avais pas vu depuis longtemps, pour la conversation qui m'a arraché un sourire en plein après-midi. Ce sont des détails, mais en chacun d'eux, je te reconnais. Tu es le Dieu qui se révèle dans les détails, dans la bonté d'un inconnu, dans le regard de celui qui écoute sans juger, dans l'oiseau qui s'est posé sur la fenêtre, dans le coucher de soleil qui, quelques minutes durant, a embrasé le ciel avant de saluer la terre. Je te loue pour les grands miracles, mais je te loue encore davantage pour les petits, car ce sont eux qui soutiennent la vie. C'est dans le miracle de la routine que je découvre ton visage caché. C'est dans la constance des jours ordinaires que je vois la fidélité de ton amour. Je te loue, Seigneur, pour la création qui repose maintenant devant moi. Je regarde par la fenêtre et je vois le ciel paré d'étoiles. Chacune d'elles me rappelle que tu es le Dieu de l'ordre, de la beauté et de l'infini. L'éclat de chaque point dans les cieux proclame ta gloire. La lune, qui éclaire doucement cette nuit, me rappelle que même dans les ténèbres, tu as laissé des lumières allumées, comme des promesses visibles. Les branches qui dansent au vent, l'odeur de la terre humide, le murmure de la brise de l'aube. Tout chante tes louanges. La nature repose en paix, car elle a confiance dans le rythme que tu as établi. Si les fleurs se referment à la tombée de la nuit, c'est qu'elles savent que le soleil reviendra. Si les oiseaux se taisent dans leur nid, c'est qu'ils sont sûrs qu'un nouveau matin se lèvera. Et moi, Seigneur, je veux apprendre d'eux. Je veux reposer avec cette même confiance, cette même abandon, cette même certitude que ta garde ne faillit jamais. Comme tu l'as dit dans le psaume 19, verset 1, « Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue céleste annonce l'œuvre de ses mains. » Et cette nuit, j'unis ma voix à cette proclamation, car ma vie fait partie de cette création. Je suis l'ouvrage de tes mains. Tu m'as tissé avec un dessein. Tu m'as formé dans l'amour. Tu m'as appelé à te glorifier. Je te loue, Seigneur, pour la famille que tu m'as donnée. Malgré toutes ses imperfections, malgré les tensions du quotidien, elle demeure une bénédiction. Je te loue pour le toit qui m'abrite, pour mes pieds qui me portent, pour le lit où je vais bientôt me coucher, pour l'oreiller qui accueillera ma tête fatiguée. Combien sont privés de ces bienfaits aujourd'hui? Mais par-dessus tout, je te loue pour ta présence, car même si je ne possédais rien, si je t'avais, j'aurais tout. Tu es le Dieu qui transforme la rareté en abondance, le vide en sens, la solitude en communion. Je te loue, Seigneur, car aujourd'hui, au cœur du tumulte du monde, j'ai pu t'entendre. Peut-être dans une chanson qui a retenti au hasard, dans un verset qui est apparu au milieu de la course, ou dans une parole d'un proche qui ne savait pas qu'il était l'instrument de ta voix. Tu parles de 1000 façons, et aujourd'hui encore, tu as parlé à mon âme. Même si je n'ai pas saisi chaque mot, mon esprit a reconnu ta voix. Je te loue, Père, car je n'ai pas besoin de grimper au sommet d'une montagne, ni d'entrer dans une cathédrale pour te trouver. Tu viens à moi dans la simplicité de la nuit. Tu entres dans la pièce où je me trouve, dans la cuisine où j'ai lavé la vaisselle, dans la chambre où je prie maintenant. Tu es Dieu présent. Tu es Dieu avec nous. Et par-dessus tout, je te loue pour qui tu es.
Même si rien n'avait fonctionné aujourd'hui, même si tous mes plans s'étaient effondrés, tu serais toujours digne de louange, car ton caractère est immuable, ton amour inébranlable, ta bonté éternelle. En ce moment, Seigneur, avant de conclure ma prière, je te présente ma louange comme une offrande. Peut-être ne sera-t-elle pas chantée, peut-être n'aura-t-elle pas de mélodie, mais elle porte la vérité, elle porte l'âme, elle porte la gratitude. Et s'il reste en moi quoi que ce soit qui ne te glorifie pas, transforme-le. Purifie ma louange, sanctifie mon adoration, que chaque geste, chaque mot, chaque choix soit un cantique pour toi. Quand un nouveau jour se lèvera, que je me relève avec le même désir de te louer. Même si les circonstances sont difficiles, même si la routine paraît terne, même si rien ne change à l'extérieur, à l'intérieur, que la louange demeure. Tant qu'il y aura du souffle, il y aura louange. Tant qu'il y aura de la vie, il y aura adoration. Au nom de Jésus, pour qui, par qui et avec qui tout a été créé, je te loue cette nuit de tout mon cœur. Amen. Seigneur mon Dieu, alors que la nuit s'approfondit et que mon corps commence à indiquer qu'il a besoin de repos, il demeure en moi quelque chose d'éveillé. Mon appel. Avant de m'abandonner au sommeil, je me prosterne devant toi avec une prière sincère, ferme et urgente. Fortifie-moi, fortifie mon esprit, Seigneur, fortifie mon âme, fortifie mon cœur pour le jour qui vient, car je ne sais pas ce que demain apportera, mais tu sais. Et savoir que tu es en tête devrait suffire. Mais, dans la fragilité de mon humanité, je confesse, j'ai besoin de ton aide pour tenir ferme. Combien de fois je me suis réveillé déjà épuisé, les épaules alourdies avant même le café, l'esprit accaparé par les soucis avant d'entendre le premier « bonjour ». Combien de fois j'ai commencé la journée comme un voyageur traînant une valise pleine de pierres, insécurité, obligations non réglées, dettes, pression, exigences. Seigneur, je ne veux plus me réveiller ainsi. Je ne veux pas ouvrir les yeux et déjà me sentir accablé. Je veux m'éveiller l'âme remplie, l'esprit renouvelé, le cœur accordé à ta volonté. C'est pourquoi je te demande maintenant, en cette nuit, dans cette chambre silencieuse, les fenêtres fermées mais les cieux ouverts au-dessus de moi, déverse sur moi ta force. Déverse, Seigneur, cette force venue d'en haut, qui ne repose pas sur l'humeur du jour, ni ne dépend des circonstances. Cette force qui naît de l'intimité avec toi, la force qui procède de ton esprit. Comme l'a écrit le prophète Ésaïe, mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force, ils prennent leur envol avec des ailes comme des aigles, ils courent sans se fatiguer, ils marchent sans s'épuiser. Ésaïe chapitre 40, versets 30 et 1. J'espère en toi, Seigneur, et dans cette espérance repose l'assurance, tu me renouvelleras. Fortifie-moi face aux épreuves que je connais déjà. Fortifie-moi face à celles dont je n'imagine même pas l'existence. Fortifie-moi dans ces tâches répétitives et épuisantes qui font pourtant partie de la fidélité quotidienne. Fortifie-moi dans mon travail, avec ses pressions, ses exigences et ses attentes. Fortifie-moi dans mes relations qui demandent patience, communication, réconciliation, renoncement. Fortifie-moi dans la prise en charge de mes enfants, de mes parents âgés, de mes frères et sœurs difficiles, de mon conjoint qui parfois me blesse sans le vouloir. Fortifie-moi aussi dans les combats intérieurs que personne ne voit, mais qui volent ma paix. La comparaison, la culpabilité ancienne, la crainte de l'échec, la peur d'être oublié, la peur de ne pas être à la hauteur. Tu connais chaque fissure de mon âme. Tu sais précisément où je suis vulnérable. Alors viens, Seigneur, et couvre ces lieux de ta force. Revêt-moi comme un soldat. Prends sur moi le casque du salut, le bouclier de la foi, la cuirasse de la justice, l'épée de l'esprit. Et que jamais je ne quitte ma maison sans être préparé spirituellement au champ de bataille. Car le jour de demain, Seigneur, sera plein de décisions. Certaines simples, d'autres capables de changer des trajectoires. Et si je choisis sans ta direction, je risque de me perdre. Donne-moi sagesse, discernement, clarté. Fortifie aussi mes émotions, Seigneur. Combien de fois elles m'entraînent là où je ne souhaite pas aller. Un mot acerbe,
un souvenir indésirable, une critique inattendue, et tout en moi se déstabilise. Mais je sais qu'en toi se trouve l'équilibre. En toi, je peux être sobre, ferme, centré. Pas insensible, mais mûr. Pas froid, mais guidé par la paix. Augmente ma tolérance aux frustrations. Augmente ma patience face au processus. Augmente ma capacité à attendre sans me plaindre, à croire même quand tout semble figé. Fais de moi quelqu'un qui résiste à la tempête parce qu'il est enraciné en toi. Seigneur, si ce nouveau jour apporte des revers, qu'il ne dicte pas mon humeur. Si l'on me traite avec indifférence, que cela ne me vole pas ma douceur. Si l'imprévu se présente, que ma foi ne vacille pas. Et si la réponse attendue tarde à venir, que je sache encore te faire confiance. Fortifie mon engagement envers la vérité, même quand mentir paraît plus facile. Fortifie ma fidélité à ta parole, même quand tout autour dit le contraire. Fortifie mon courage de choisir le bien, même si le mal est acclamé. Et si je tombe, Seigneur, fortifie-moi pour me relever. Si je faillis, fortifie-moi pour demander pardon. Si je perds, fortifie-moi pour ne pas abandonner. Je veux être celui qui vit l'Évangile les pieds sur terre, le regard tourné vers le haut et le cœur ancré dans le rocher. Je veux être celui qui, même épuisé, trouve encore la force de faire le bien. Qui, même fatigué, prie encore pour l'autre. Qui, même blessé, choisit encore de pardonner. Non par héroïsme, mais par dépendance à toi. Seigneur, je ne veux pas vivre en mode survie. Je ne veux pas me lever seulement pour répéter des cycles, pour cocher des listes, pour courir après le temps. Je veux me réveiller avec un but, avec une présence, avec la plénitude. Et pour cela, j'ai besoin de toi. C'est pourquoi, en cette prière, je te demande, verse sur moi ta grâce. Cette grâce qui relève, qui libère, qui oriente, qui sanctifie. Et si demain est un jour de joie, que je t'y reconnaisse en chaque bénédiction. Et si c'est un jour difficile, que je t'y reconnaisse quand même, comme celui qui est avec moi dans la vallée. Renouvelle mon esprit, pour que je ne m'adapte pas aux standards de ce monde. Renouvelle mon cœur, pour qu'il reste sensible à tes vérités. Renouvelle mon courage, pour que la fatigue ne devienne pas découragement. Renouvelle ma foi, pour qu'elle soit plus forte que la peur. Et renouvelle ma vision, pour que je voie au-delà des apparences et que je perçoive avec les yeux de l'esprit. Seigneur, que serait le monde si nous nous réveillions tous ainsi, fortifiés en toi, guidés par ton esprit, enracinés dans ta parole? Nous serions moins réactifs et plus compatissants, moins pressés et plus attentifs, moins centrés sur nous-mêmes et plus engagés envers les autres. Accomplis cela en moi, même si ce n'est qu'un commencement, même si ce n'est qu'un pas par jour. Car ce que je désire le plus n'est pas simplement un jour sans problème, mais un jour vécu avec toi. Et cela change tout. Alors Seigneur, que cette force que je te demande aujourd'hui ne soit pas seulement pour moi, mais pour ceux qui croiseront mon chemin. Que ma présence apporte soulagement, mon regard accueille, mes paroles vie. Et à mon réveil, que je n'ai pas besoin de motivation extérieure, mais d'inspiration venue d'en haut, de la certitude d'avoir été appelé, de la conviction d'être là où tu veux que je sois, et de l'amour qui me pousse à continuer. Père, merci de m'avoir encore entendu. Merci d'avoir préparé mon cœur pour ce qui vient. Merci d'être présent dans l'avenir que je n'ai pas encore vu. Je te fais confiance. Quand le nouveau jour viendra, ta main me conduira. Et si pour quelque raison, j'oublie cela, rappelle-moi, par un murmure, par un verset, par un toucher invisible au cœur, je t'appartiens. Et parce que je t'appartiens, je ne ferai face à rien seul. Au nom de Jésus, mon refuge, ma force, mon soutien pour demain, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, à présent que la nuit s'apprête à atteindre son silence le plus profond et que le monde semble respirer de plus en plus lentement, je viens vers toi avec une prière sereine mais pressante. Accorde-moi le repos, Seigneur.
Non seulement le repos du corps fatigué, mais le repos de l'âme, cette quiétude qui ne peut naître d'aucune méditation humaine, qu'aucun médicament ne saurait imiter, qui ne dépend d'aucune circonstance, mais prend naissance dans la confiance en ta personne. Aujourd'hui, Seigneur, mes pas ont marché sur les sentiers du quotidien, mes mains ont travaillé, mon esprit s'est occupé de 1000 choses. Or, maintenant que tout se termine, j'ai besoin de m'arrêter, de ralentir, de me confier de nouveau à ton soin. Tu connais mes limites. Tu sais où s'épuise ma force, où naissent les tensions, où s'accumulent les fatigues que j'ignore parfois. C'est pourquoi je viens, car toi seul peux me restaurer pleinement. Toi qui sondes de l'intime de mon être, qui sais précisément où je suis épuisé. Seigneur, il existe une fatigue invisible, celle qui se cache derrière les sourires, derrière les engagements accomplis, derrière les routines menées avec efficacité. Mais en profondeur, tu sais que parfois, je porte un fardeau plus lourd que je ne peux supporter. Tu sais que, même quand tout semble sous contrôle, une part de moi appelle le repos. C'est donc avec humilité et abandon que je te demande. Couche-toi cette nuit à mes côtés et verse ton repos sur mon être. Comme il est écrit dans le psaume 127, verset 2. Inutile de se lever tôt et de veiller tard, travaillant pour manger le pain de douleur. C'est toi, ô Éternel, qui donne le sommeil à ton bien-aimé. Je crois, Seigneur, que je fais partie de tes bien-aimés, aimés, choyés, gardés par ton zèle. Je ne veux plus vivre comme quelqu'un qui doit sans cesse prouver sa valeur. Je ne veux pas m'endormir avec l'angoisse des tâches inachevées, ni le poids de ce que je n'ai pu résoudre. Apprends-moi à m'arrêter sans culpabilité, à dormir sans anxiété, à reposer en sachant que le monde continue de tourner sans ma veille, car tu veilles pour moi. Tu gardes mes allées et mes venues, désormais et à jamais. Père, il y a des nuits où l'oreiller semble plus dur, non à cause de sa matière, mais à cause du fardeau que je porte en esprit. Des pensées qui ne se taisent pas, des inquiétudes qui résonnent, des projets qui tentent d'envahir le territoire du repos. Or, je ne veux pas m'endormir en traînant des bagages que tu ne m'as pas demandés. Je désire reposer léger, dormir en paix, avec le cœur pur, l'esprit abandonné en toi. Je te remets maintenant tout, les factures, les décisions en suspens, la réponse qui n'est pas venue, la parole dure qui m'a blessé, la conversation restée inachevée, la peur du lendemain, l'incertitude pour la santé, les inquiétudes pour mes enfants. Je t'offre tout cela à tes pieds. Et je t'implore de changer tout cela par ta paix, cette paix qui surpasse toute compréhension, celle qui garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ, celle qui ne suit aucune logique, mais naît de la foi. Que cette paix m'enveloppe maintenant, comme une couverture douce sur mon corps, comme un murmure léger à mon oreille, comme un parfum apaisant, comme une brise qui caresse sans blesser. Je te demande aussi, Père, de restaurer mon corps pendant mon sommeil. Chaque cellule, chaque muscle, chaque système, renouvelle-les. Que mon immunité soit renforcée, que les douleurs physiques s'estompent, que la tension dans mon dos s'allège, que le rythme de mon cœur devienne celui du repos, que mon sommeil soit profond, continu et sain. Protège-moi des cauchemars, des agitations nocturnes, des pensées intrusives, des rêves troublants. Que mes songes soient doux, et si je rêve, que ce soit de ton amour, de tes promesses, de ta voix. Seigneur, je t'invoque pour un repos spirituel qui dépasse le simple repos physique, le repos promis par Jésus. Venez à moi, vous tous qui peinez sous le fardeau, et je vous donnerai du repos. Évangile selon Matthieu, chapitre 11, verset 28. Je viens, Seigneur, avec mes fardeaux, mon usure émotionnelle, mes colères anciennes qui reviennent parfois, le poids des comparaisons, des exigences que je me suis imposées. Je viens pour trouver le repos en toi. Je veux m'allonger ce soir, non pas seulement pour clore un cycle, mais comme un enfant qui se confie dans les bras du Père, comme un enfant sûr d'être veillé, reconnaissant, je n'y arrive pas seul,
mais celui qui est avec moi suffit. Seigneur, ne permets pas que je me réveille demain plus fatigué que celui qui s'endort. Que ce sommeil soit réparateur, non seulement physiologique, mais également spirituel, sacré, oint, protégé. Et si je m'éveille en pleine nuit, que mon âme ne soit pas en panique, que ma pensée te cherche instantanément, que mon cœur trouve repos en se souvenant de ta fidélité. Place une sentinelle à la porte de mon sommeil, un ange à ma chevet, un de tes gestes sur mon front. Que cette chambre devienne un sanctuaire, que ce lit soit un autel de repos, que mon corps s'endorme et que mon esprit demeure uni à toi. Et quand le matin se lèvera, que je découvre la transformation, que j'ai été renouvelé, visité par ta présence. Car le sommeil que tu offres à tes bien-aimés n'est pas ordinaire, il est plein de paix, de guérison et de vie. Merci, Père, d'être mon repos, de m'accorder la permission de m'arrêter, de m'autoriser à ne pas être fort en tout temps, de m'accueillir dans ma fragilité et de me rétablir par ton amour. Maintenant, Seigneur, le cœur apaisé, les pensées pacifiées, l'esprit enveloppé de ta grâce, je dis, en paix je me couche et aussitôt je dors, car toi seul, Seigneur, me fais reposer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Amen. Seigneur mon Dieu, à présent que cette prière touche à son dernier souffle, mon cœur reste ouvert devant toi, comme si je ne voulais pas me séparer de ta présence. Et c'est peut-être précisément cela qui me pousse maintenant, ne pas faire mes adieux. Car même lorsque les lèvres se taisent, le cœur continue de te chercher. Même lorsque les paupières se ferment, l'esprit demeure en communion avec toi. Et c'est dans cet esprit d'adoration et de don total que je te dis, Seigneur, mon espérance est en toi. Non pas dans les circonstances, ni dans les hommes, ni dans les promesses humaines, mais en toi, uniquement en toi. Tu es le Dieu qui accomplit ce qu'il dit, le Dieu qui ne change pas au fil des saisons, le Dieu qui ne m'abandonne jamais en chemin, le Dieu qui n'oublie pas ses promesses, même lorsque je suis si fragile et que j'ai du mal à attendre. Aujourd'hui, alors que je regardais par la fenêtre au crépuscule, j'ai vu le ciel changer de couleur. Le soleil se cachait derrière les toits, les nuages prenaient des teintes orangées et tout semblait dire « Le jour s'achève, mais la promesse demeure ». Et c'est alors que je me suis souvenu de quelque chose de simple, mais profond. Le même Dieu qui a créé le jour est celui qui soutient la nuit. Et il est le même qui est déjà dans le lendemain, m'attendant avec amour, dessein et direction. Seigneur, aussi longtemps que je vivrai, la vie me rappellera toujours que je suis limité. Et cela, parfois, m'ébranle. Je suis tenté de douter, de craindre, d'hésiter. Mais alors je me souviens de qui tu es, et tout se remet en ordre. Car si le fondement est solide, la maison résiste à la tempête. Tu es ce fondement, Seigneur. Tu es le rocher sur lequel repose ma foi, même lorsque les vents du doute soufflent fort. C'est pourquoi, sans savoir ce que le nouveau jour apportera, je m'allonge en paix. Car ma confiance ne repose pas sur ce qui va arriver, mais sur qui marche avec moi. Si demain apporte des bénédictions, je te louerai. Si la porte des épreuves, je t'adorerai. S'il y a des pertes, je me réfugierai en toi. S'il y a des victoires, je te rendrai toute la gloire. Vivre pour ta gloire est ce qui donne sens à chaque nouvelle aube. Seigneur, je ne veux pas d'une foi théorique. Je veux une foi vivante, vraie, concrète, qui se manifeste dans les petits choix, dans les paroles que je prononce, dans la façon dont je traite les autres, dans ma réaction lorsqu'un événement m'échappe. Aujourd'hui même, dans une conversation banale avec un collègue au travail, j'ai ressenti ton esprit m'appeler à la conscience. C'était anodin, mais dans le ton de la voix, dans le choix du mot, résidait une décision, t'honorer ou céder à l'impulsion. Et je te remercie pour cette sensibilité, car elle me rappelle que ton esprit est toujours avec moi. Il murmure, il guide, il corrige, il console. Et c'est avec ce même esprit que je veux m'endormir, qu'il m'enveloppe maintenant, qu'il berce mon sommeil,
qu'il prépare mon esprit à des rêves paisibles, qu'il poursuive son œuvre en moi pendant mon repos, car la transformation ne dépend pas de mes efforts, mais de ta grâce. Esprit Saint, viens, remplis cet endroit. Fais de cette chambre un lieu sacré. Oins mon esprit de sérénité. Fais taire les distractions. Protège mon repos. Et plus encore, prépare le nouveau jour. Aplanis les chemins tortueux. Détruis les liens de l'ennemi. Envoie ta grâce là où elle est nécessaire. Afin qu'au réveil, je perçoive déjà ta présence à mes côtés. Non pas avec des exigences, mais avec des desseins. Seigneur, tu connais mon cœur. Tu sais que parfois je me sens petit, faible, fatigué, oublié. Mais il suffit d'un souvenir de toi pour tout changer. Il suffit de rappeler tes promesses pour que mon âme refleurisse. C'est pourquoi je te loue maintenant, non pas pour ce qui est à venir, mais pour ce que tu as déjà promis. Et tout ce que tu as promis est déjà réel, car ta parole ne faillit jamais. Comme il est écrit dans Lamentations, chapitre 3, versets 21 à 23. Je veux rappeler ce qui peut me donner de l'espérance. Les bontés du Seigneur ne sont pas épuisées. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Oui, Seigneur, grande est ta fidélité. Même quand je suis inconstant, tu demeures fidèle. Même quand je te questionne, tu me réponds avec amour. Même quand je ne comprends pas les temps, tu continues de maîtriser les saisons. Et si aujourd'hui en moi subsiste encore quelque chose qui n'est pas aligné sur ta volonté, que demain soit le début d'un nouveau temps de guérison, temps de croissance, temps d'alignement. Et maintenant, Seigneur, avec cette espérance renouvelée, cette foi ravivée, cette certitude que je ne suis pas seul, je te confie demain. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne sais quelle nouvelle j'entendrai. Mais je sais qui marche avec moi. Et si tu marches avec moi, il n'existe aucune peur capable de vaincre, aucune épreuve pour arrêter, aucune obscurité pour empêcher d'avancer. Que ma vie soit vécue pour ta gloire. Que mes jours proclament ton amour. Que mon existence témoigne. Jésus vit. Parce qu'il vit, je peux croire en demain. Esprit Saint, sois avec moi cette nuit. Bénis mon sommeil. Guide mon réveil. Parle-moi dans les rêves ou dans le silence. Et prépare mon cœur à tout ce qui adviendra. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon berger, mon repos, mon avenir, je prie, j'espère et je me repose. Amen.